Beklentilerin iyi de Il y başladı. avait beaucoup d'attentes autour de toi quand tu as signé à Rezé, tu as bien commencé, tu as marqué de beaux buts. Ardından uzun süre bir sakatlık Mais après, il y a eu une dönemi période de blessure qui était assez ve longue. yine tekrar döndü. Et après, tu reviens encore en Dönüşünde de yine puissance. asistler ve Tu as goller encore vardı. marqué, tu as fait des En bu passes D. süreci nasıl özetler? Comment tu peux résumer cette période-là? Bah, c'était compliqué quand il y a eu cette blessure, parce que forcément c'était un moment difficile pour moi et je ne pouvais pas aider l'équipe, mais voilà, j'essayais de revenir au maximum au plus vite et que voilà, que je sois le plus opérationnel possible, mais voilà, c'est compliqué parce que j'ai été longtemps blessé et que c'était une grosse blessure, donc voilà, je travaille au jour le jour pour pouvoir être plus performant. Voilà. Ya benim için zor bir süreçti çünkü geldiğim andan itibaren oynuyordum ve sonrasında bu sakatlık denk geldi ve sakatlık aslında beklediğimden daha uzun sürdü, beklediğimizden daha ciddi bir durum meydana geldi. Ben olabildiğince takıma faydalı olmaya çalışıyorum ve bu faydayı gösterirken de olabildiğince hazır durumda olmaya çalışıyorum. Ya sakatlığım süresince bir an önce çabuk dönebilmek için gerekli çalışmalar yapıldı. Olabildiğince hızlı bir şekilde takıma dönüp yine eski katkımı vermeye çalıştım. Şimdi de yeniden eski formuma kavuşmaya çalışıyorum. Bunu yaptığımda da zaten olabildiğince her şey güzel olacak. Şu anda elinde kaç kapasite olarak oynuyor? Kendini nasıl görüyor? Et tu as combien de pourcents de tes capacités? Est-ce que tu as besoin encore de temps un peu? Bien sûr que j'ai besoin de temps, ça ne revient pas comme ça. Donc voilà, c'est sûr que j'essaie que ça revienne au plus vite, mais voilà, il faut du temps et je ne sais pas combien de temps, mais ça prendra le temps qu'il faudra. Mais voilà, en tout cas, je mets tout à dispo pour pouvoir revenir au plus vite. Ya, tabii ki şu anda %100 durumda değilim ama elimden geleni yapıyorum bir an önce hazır duruma gelmek için. Ne kadar zaman alacağı konusunda size net bir şey söyleyemem çünkü uzun bir süre sahalardan ayrı kaldım. Ama gerekli bütün çalışmalar yapılıyor şu anda teknik heyetimizle beraber. O yüzden kaygılanacak bir şey yok. Olabildiğince kısa bir sürede eski formuma kavuşacağım. Çarşamba günü de Süper Lig'in lideri Beşiktaş'la Mercredi, çok büyük bir leader karşılaşma Beşiktaş, Paris'e. var. Bu maçla ilgili neler söyleyeceğim? Zor Ce que bir tu peux dire sur le karşılaşma. match, c'est un match difficile. Kümede kalmaya garanti Et on olmuş n'est değil. pas toujours Sıkıntı rassuré var. d'être maintenu, il y a des problèmes. Maçla ilgili düşüncelerin neler? Qu'est-ce que tu penses sur le match? Ouais, ça peut être un match difficile comme tous les matchs. Ils sont premiers, donc c'est pour une bonne raison, hein. Ils sont en haut du tableau, donc ça va être un match compliqué. Et nous, on essaye vraiment d'aborder ce match de la meilleure des manières, de se préparer bien à l'entraînement. Et on va tout faire pour gagner ce match et se rassurer. Tabii dediğiniz gibi çok zor bir maç olacak. Ligin lideriyle oynuyoruz ve Beşiktaş tesadüfen orada değil. Gerçekten iyi oynadığı için konumda. Bizi zor bir karşılaşma bekliyor ama biz idmanlarımızı buna göre programladık ve antrenmanlarda olabildiğince iyi hazırlanıp biz o maçı kazanmak için sahaya çıkacağız. Umarım da kazanırız ve bir an önce rahat bir konuma erişiriz. Sezon başında geldiği zaman Thomas vardı hocam. Thomas'ta çalıştı. Emre de travailler avec Thomas. Döneminde Rizespor'a Şumudika geride Après, gitti. je me dis qu'elle était là pendant la Çalışma période de fırsatı, blessure. maçı oynama şeyi Tu n'as pas pu olmadı. jouer. Şimdi Bülent Hoca var. Maintenant, il y a Bülent Uygun. Hem Bülent Hoca'yı nasıl değerlendiriyor hem de Rizespor'un bu sürecini nasıl anlatabilir? Qu'est-ce que tu peux dire sur le coach actuel et aussi cette période? Parce que tu as beaucoup d'expérience, tu as vu beaucoup de coachs. Et qu'est-ce que tu peux dire sur les mouvements, sur les changements? Sur les mouvements, sur les changements, c'est jamais trop bon hein, quand il y a des changements d'entraîneur comme ça sur une saison. Mais voilà, c'est comme ça. Et puis voilà, on a un nouveau staff qui est là, qui essaye de nous donner le maximum d'informations pour pouvoir être bon et performant. Mais c'est vrai qu'il y a eu beaucoup de changements cette saison et il faut s'adapter. Ya söylediğim gibi kesinlikle çok fazla değişiklik yapmak teknik heyet bazında her zaman iyiye işaret değildir. Yani biz bu sezon çok fazla değişiklik yaptık ne yazık ki ama şartlar bizi bu duruma getirdi. Şimdi yeni bir hocamız var, yeni bir teknik ekibimiz var ve bu teknik ekip bize maçları kazanabilmemiz için gerekli bütün bilgileri veriyorlar gerçekten. Bunun için var güçleriyle çalışıyorlar ve onların verdikleri bilgilerle de biz iyi işler yapmaya çalışıyoruz. Zor bir dönem oluyor tabii her seferinde yeni bir hocayla çalışmak ama biz buna göre hazırlıklı bir şekilde çalışıyoruz. Futbolun doğasında bunlar var. İrfan ülkesi Fransa Lig 1'den sormak istiyorum. Geçtiğimiz sene lig forması giyiyordu. Bu sene de L'année dernière, şampiyonluk t'étais à Lille. yarışlarında geri dönüş yaptı. Et ils ont Geçen fait un sene comeback takım de 2-0 arkadaşı, hier contre Ahmet l'OL. takımımızda forma giyen Zeki Çelik ve Il y a Zeki qui joue Yusuf là-bas, tu as joué Yazıcı. avec lui aussi. İkisini özellikle değerlendirelim. Spécialement, est-ce que tu peux dire quelque chose sur Youssouf et sur Zeki? Est-ce qu'ils ont les chances d'être champions cette année? Ouais, je pense qu'ils ont les chances. Ils l'ont montré hier et c'est vrai que c'est révélateur de la saison qu'ils font et je suis content pour eux parce que c'est deux joueurs que j'apprécie vraiment
et qui bossent beaucoup. Donc j'espère qu'ils iront au bout. Il leur reste 4 matchs et voilà, c'est tout le mal que je leur souhaite en tout cas. Kesinlikle ikisi de çok iyi oyuncular. Zeki de Yusuf da çok değerli oyuncular. Şu anda çok iyi bir performans sergiliyorlar. Bireysel olarak da takım olarak da. Dün aslında kazandıkları maç onların sezonunun özetiydi diyebiliriz. Hiçbir zaman vazgeçmediler ve çok iyi mücadele ettiler. Onlar için en iyisini diliyorum. Umarım bu çok çalışmanın karşılığı olarak da şampiyon olurlar. Sosyal medyasında şey paylaştınız yeni bir video çay. Yani Rize'ye T'as karşı partagé une bir vidéo dans les réseaux sesyon, sociaux neler düşünüyoruz? avec le thé et tout ça sur Insta, la vidéo que tu avais mise. Et il demande globalement ce que tu penses de cette ville, ce que tu ressens vis-à-vis de Rizé. Non, j'aime bien, moi c'est vrai que je suis quelqu'un qui aime bien découvrir d'autres choses, donc je suis simplement parti à voir un peu ce qui se passait dans la ville, tout simplement, et voilà, c'était un bon moment, histoire de couper un peu aussi du football, et voilà, c'était un moment que j'ai vraiment apprécié, et voilà, j'aime bien vraiment ce cadre, parce que c'est vrai que c'est quelque chose qu'on ne trouve pas forcément en Europe, donc voilà, j'apprécie. Aslında oraya ben birazcık şehri görmek için gitmiştim. Neler olup neler bitiyor etrafımızda diye görmek için gitmiştim. Ben yeniliklere açık bir insanım ve bu tip şeyleri gerçekten çok seviyorum. Keşifleri çok seviyorum. Bunu aslında bu amaçla yapmıştım ve burada olmaktan dolayı gerçekten mutluyum. Çünkü böyle bir manzara, böyle bir çerçeveyi Avrupa'da bazı yerlerde bulamayabiliyorsunuz. Biz de bu yüzden burada şanslıyız. O yüzden burada olmaktan dolayı çok mutluyum.